bhfuilimid beo? An bhfuilimid inár mbeathaigh? An bhfuilimid le chéile? Ok, bhuel fanaíg, fanaíg amach óna chéile. Agus Dia is Muire dhaoibh a chairde, is mise Súilleabháin agus ba mhaith liom rud éigint a mhúineadh dhíbh anseo mar bíonn, bíonn ranganna Gaelainne ag Liú Lúnasa gach aon bhliain agus bíonn, bíonn ana éileamh orthu agus déanann siad ana mhaitheas. I gCiarraí nuair a ligeann duine éigin sraoth deireann tú Dia linn is Muire. Agus tá sé comónta go gcuirfear saghas rím leis. I'm doing stand-up at the moment, this is stand-up by the way, mar a dtuigeann tú é. Agus sé an rím a cuirtear leis, deireann tú Dia linn is Muire agus an chéad duine eile deireann siad ná habair a thuilleadh. Agus ansan b'fhéidir an tríú duine dá scaoilfí sraoth, deiridíst is ná tagair im choinne, tá an fliú ag teacht. Ach tá casadh bainte agamsa as seo anocht. Ní an fliú atá ag teacht, ní an Covid atá ag teacht, níl ag teacht chugainn ach an func. Agus ba mhaith liom iarraidh oraibhse é seo a rá i mo dhiaidh. Dia linn is Muire, ná habair a thuilleadh, ná tagair im choinne, tá an func ag teacht. Dia linn is Muire, ná habair a thuilleadh, ná tagair im choinne, tá an func ag teacht. Dia linn is Muire, ná habair a thuilleadh, ná tagair im choinne, tá an func ag teacht. A chlann míle, sinne Tuatha Dé Danann. Cé hé? Táimíd ag éileamh ár dtailte thar n-ais. Níl aon talamh agamsa. Táimíd ag tabhairt an chac so thar n-ais go dtí sna liosanna, go dtí sna ráthanna is na dúnta, athghabháil na hÉireann in ainm func a bhitch. Dia linn is Muire, ná habair a thuilleadh, ná tagair im choinne, tá an func ag teacht. Dia linn is Muire, ná habair a thuilleadh, ná tagair im choinne, tá an func ag teacht. Ná bí i do shéanadh mo bhaile fós, sin rud ná déanfainn gan gnó, fan oíche go maidin, lig do scíth, bí bí ar do sháimhín só, ceann ina roilig gan ró i gcó gloine Prosecco mar fhoinse d'fhuinnimh tá do spéis, seo chugat blúire beag den léimeann théis. Nuair a bhímid in ard a lampaí ná smúid ag éirí dá n-úlár ó mhachaire an tí suas go dtí an chnoc phréacháin aon díol duine ag gearán fiú Máire Ní Ógáin tá sí i mo chuig ag casadh timpeall ar chuma súgáin. Mo léan géar go raibh an NCT agat ar maidin Mo léan géar go raibh an Safe Pass agat ar maidin Mo léan géar go raibh mo le baint agat ar maidin Ach bhuail tú suas leis an crowd úd thíos sa lios. Buachaillín bán ar an mótán, Buidhe go hán i leith a chompán, Beag an beann ar na Gardaí Síochána, Dúnaí mór grida, scoth an mhada bháin, Istigh i gcairtmhéistí, Sin í mo bheistí, má bhuailim fuiscí, beidh mé frisky, Faoi sraith beidh tú scuabtha ag an slí, Sin mar a bhíonn leis an phian so LSD, Huh. Táim ag ciorrú na slí i lár na hoíche daoi. D'iarchailín ag fiafraí ceisteanna gramadaí i mo leabhar na gaoithe ag clúdach a cuid dearúdtaí. Ansan ag peidealáil abhaile, Micheál ag gealaigh ar chuma E.T. Téadaim. Nó go dtiteann orm ceo sí. Dia linn is Muire, ná habair a thuilleadh, ná tagair im choinne, tá an func ag teacht. Dia linn is Muire, ná habair a thuilleadh, ná tagair im choinne, tá an func ag teacht. Éirígí a Mhalaysians agus éistíg an func. An bhfuil aon mhná, bhfuil aon mhná Gaelacha sa tigh seo anocht? Bhfuil aon mhná Feirsteacha sa tigh seo anocht? Má tá, má tá, ná seolaíg aon teachtaireachtaí chugam mar tá cailín agam cheana. Agus tá sí ag gabháil do scrúdú Gaelainne i mBaile Andarsan anois. Agus. Agus shout outs di siúd, thug sí, bhí, bhí, chabhraigh sí liom Béal Feirste a bhaint amach. Ach ba mhaith liom an ceann seo, an t-amhrán seo, go speisialta a thíolacadh do Bhróna. Bróna? Bhfuil sí, bhfuil sí anseo? An créatúirín bocht, bhí sí ag teacht aníos an staighre agus bhí dhá chupa caife aici. Bhíos istigh sa tseomra ag, ag caitheamh mo thúna, i mo bhollocks, i mo scraiste gan mhaíomh agus ansan an chéad rud eile tháinig sí suas an staighre agus dhoirt sí na, na, na cupaí caife uirthi fhéinig, an créatúr. So, Seo an ceann duitse. Seo lá breá. Lá breá is ea inniu, cinnte siúrálta deimhnitheach. Súil Amháin agus Rob Ó Maoilchiaráin laistiar dom, live ar Bhóthar na bhFál. Ardaíonn tú mé níos airde ná cnoc bliain. Mo chosa bhain na deilí agus tagann orm saothar. Mo chosa bhain na deilí is mé siúl le do thaobh. Ó lig dom bheith agat i mo lá breá, a chailín bhán. Ardaíonn tú mé níos airde ná cnoc bliain. Mo chosa bhain na deilí agus tagann orm saothar. Mo chosa bhain na deilí is mé siúl le do thaobh. Ó lig dom bheith agat i mo lá breá. Is geall le haer úr na farraige do chuideachta mo bhéibe Ní hé go bhfuil tú fuar ach te a chuma braon tae Lá de run na tinn gan aon chúram do shiúcra Rómhilis sin cheana féin Dá mba mhaith leat milseach sa mbreis Ní dhéanfadh éinne eile an bheart Ach mil na mbeach a bí mar tí nádúrtha I do chuid meala ba mhian liom a bheith clúdaithe Mise d'imigh do mhíle stór ag filleadh fé dheoidh Is mó a thabharfa mé an tráth sin na lae Díol a bhean chun dtí seanchais ní baol liom riamh dul ar strae Sé do phaiste dúchais féinig é in ar an lae Is dé léiteora leis sin fad is ann a mhairfidh seo mo bhéith Braithim-se i mí speisialta insa dúthaigh seo My bitcoin mar sto focal fachta níos luachmhaire Leatsa ní caithim a fhéin a roinnt níos sa mho Is a chloisim mo chuid radaireacht ar bharr rud éigin ar nós. Rabhadh ina mbaile a bhuachaill, tú ábhairín liobarnach. Is tá san ok abair agus saghas fíor ach ná cuma mór le maíomh an méid sin teorach bheith agam in aon i mo shaol a bhí chun oilc nó gur ghaibheas thairis an gconair chugat siar bhogais mé is an saol ag breith cruaidh anois crua mé agus mé fachta bog ha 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 cleasa trom a d'fhéadfadh cad a chuiris mo chíste nó an bean a dhul is braon den sáspan dubh Mar do leanann tú mar leanach an fadlóg an dá uain Leanann tú mar leanach an scardáinín ar a bhfuil uain an chrá aoibhinn 's aoibhinn liom bheith do chrá le téacsanna lán de raiméis Agus pictiúirí le captions gan dealramh thíos fé like. Sexy beidh is cliseadh seo níos déanaí. Á, ná ligfeá dom a bheith agat im lá bán ar feadh stair bhur gcroí, a chailín. Mar an póg is deise ná do mhéar bán Is tá a thuilleadh díot uaim ag tráth go ndéanach Is tochar is cluthar a bhímse Agus féach mar a rithim le dúil síos do chalmaí nó Níl póg is deise ná do bhéal bán Is tá a thuilleadh díot uaim ag tráth go ndéanach Ag tochar is cluthar a bhímse Agus féach mar a rithim le dúil síos do chalmaí nó An bóthar ó thuaidh is an cóngar aduaidh An bóthar ó thuaidh is an cóngar aduaidh N'fheadar mar gheall ar an lá amárach Ach anocht tá mo chroí tuaisceartach ag braistint mórthimpeall iarthar daoine An bóthar ó thuaidh is an cóngar aduaidh An bóthar ó thuaidh is an cóngar aduaidh N'fheadar mar gheall ar an lá amárach Ach anocht tá mo chroí tuaisceartach ag braistint mórthimpeall iarthar daoine. An bóthar ó thuaidh is an cóngar aduaidh An bóthar ó thuaidh is an cóngar aduaidh. N'fheadar mar gheall ar an lá amárach Ach anocht tá mo chroí tuaisceartach ag braistint mórthimpeall iarthar Bhéal Feirste! Anois tá an t-allas ag briseadh amach tríom. Go raibh maith agat a chairde Gael. Go raibh maith agaibhse leis, na daoine san am atá romhainn amach. Seo ceol ón dtodhchaí. Tá sé á dhéanamh anois againn. Ach ní bheidh sé ar siúl go dtí tamall eile níos déanaí. Mar sin, táimid ag féachaint isteach sa lucht féachana anois. Táimse mar chuid den lucht féachana anois. Níl aon idirdhealú eadrainn a thuilleadh mar táimse actually ag faire ar seo ar a naoi a chlog anocht. Cuimhnigh ar sin. Nílim actually anseo. Tá sibhse ag faire ar seo ach nílim anseo anois. Táimse like suite libhse ag ól agus ag caitheamh agus ag féachaint ar seo. Agus so, sea, is is breá liom sibh, táimid mar aon ghrúpa amháin, aon dream amháin, aon mhuintir amháin, aon chroí amháin. An t-amhrán seo, ceann difriúil is ea é. Le bliain, le dhá bhliain, tá daoine ag gabháil tríd ainnise, bráca, cailleann daoine daoine, cailltear daoine. Agus seo amhrán mar gheall ar duine a chailliúint. Seo baile, seo baile na nGael. Bhí, bhí daoine ag caint anso níos luaithe nuair a bhí an painéal cainte ar siúl. Bhíodar ag caint ar a bheith ag fás suas anso sa Chultúrlann agus na leanaí á dtabhairt isteach anso agus an pobal a bhí anso. Seo baile go, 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 go pointe. Seo amhrán mar gheall ar filleadh ar an mbaile agus ar feadh soicind níleann tú cinnte an bhfuil an t-anam fós ann nó ná fuil mar tá duine éigin caillte agat. Agus ba mhaith liom an t-amhrán seo a thiomnú d'éinne a chaill éinne le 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 bliain. Seo Íomhá. Ba mhinic dom ag gabháilt an tsráid seo, ag siúl abhaile is mo cheann le bráithre. Boladh na móna ag sileadh ón simné, faire na gcluas fuar 1.5 ar an dá thaobh. Chomh luath a bhínn istigh, sé do léirmheas a gheobhainnse. Cé méad a thugais air féachann tú níos óige. I bhfad le braon tae ba mhaith t-am sna Cuma ná binn leis an mblath ón mbagún is go báiste. Cogar ón raidió ag trácht ar thubaistí i gcéin. Is scaipeadh scéalta mar thine ata ar chliathán slé ach fiú deireadh an domhain ní bheadh ann ach ráfla baoth le coimeád eatarinn féin. Sa tearmann seo do theannta bhí slán sábháilte. Bean eile sa tsaol ní thógfadh d'áit-se. There ain't a woman alive would take your place, mama. Níos déanaí insa déagaibh, rómhinic a dheineas an turas céanna, gan a chois fúm, blas an vodka mo sileadh uaim. Dá mbeadh cosán ag an duine raghainn suas ar chuma tigh Quenda. Nílim seo i magadh thú, bhí suim scoth flaming ag an nocht seo is a thuilleadh dhon na nimhe nó a dh'fhágann ina saol an nóiméad struis gan teacht anuas ar na driseanna go léir a bhí gafa siar agat go dtí Holyhead, clann óg ar do mhaca linn anois an ógfhios mhallaithe céanna ag éirí as bolg d'aon mhic cad é sin mar bhuíochas an t-addict sin a briseadh tré shúilibh a chuid i bhfanafaí tuirim isteach os do chomhair amach fuar an náire Oíche 'le Pádraig i mo shrón dubh ar maidin bhí focal agat liom is ní go tráth rudaí ná féadfainnse fhéin a rá gan a oiread deor a shileadh is a líonfadh poll an phúca thuigis na boinn agus na laigí go léir a bhí chomh domhain sin ionainne breá ábalta sin a léamh chomh soiléir le torthaí scrúdaithe pas teip nó íoc bhí an taobh ceart i gcónaí ann de scéal ach é a lorg anois sé an taobh ceart den scéal-sa atá agam á lorg. Now it could be like Gravor to all of y'all who remember the sauna temperatures of that stove in November. The chats with the soundest lady in the land, found name Killeventan with a cup of tea in the hand. At an Aaron son the Venegin today mar anocht. Tá an saol sa mháthair dubh dorcha Tá an tinteán istigh chomh fuar le sioc Is níl aon feidhm ag agairt orm gan a bheith ag cuimhneamh ar na haon rud a thiteann amach ag gach aon uile pholl is faillí sa tsaol. Na hamanna go léir ná dúirt leat go rabhas buíoch as na hamanna go léir a d'fhreagair tú is mé ag glaoch. Táim ag glaoch. Táim ag glaoch. Yeah, yeah, check it. Ach i dún an bhaile seo, there's a ball of caoráns. Bailím le chéile iad is déanaim burla de pháipéirí nuachtáin, féach cúpla firelighter. Táim chomh seiftiúil le MacGyver, 's táim chun é seo a lasadh arís. An grá seo gan teorainn, an grá gan choinníoll, an grá seo a lasann, an grá a bhronnais a rinneadh a mhnaoi. Agus suífead ar nós mar a dhéanfá fadó ar thinte na síoraíochta, chomh socair le Shakyamuni, cúpla smeachán do mo phíp, is chun m'aingeal caoineachta in airde, sea do ghuífeadsa go deo. bhfuil sibh ag baint taitneamh as an oíche? Pé áit go bhfuileann sibh. Ó, tá an t-allas anois, tá sé, tá súpallas orm anois fén dtráth so. Go raibh maith agaibh a chairde Gael, go raibh maith agaibh a chairde na cruinne. Dá fhaid an oíche, tagann an lá. Agus nuair a thagann an lá, tá cuid againn fós sa leabaidh. Agus fanaimid leis an oíche agus éirímid arís. Viva Luibearnach. Le fáinne Galilei ní bheinn ag éirí as an gcnaiste i mo scraiste gan mhaíomh im shuí chomh déanach ó oíche aréir ceapann na comharsain béal dorais gur mo chomhairí mé Timpeall am eatarthu cuirim an mhéar fhada ar an chnaipe Soon snooze 5 nóiméad ar feadh 5 uair a chloig Inis Tuaisceart Inis Deilbhe Rap ar an fhoras dul síos go tóin poill Mo chomhfheasa a chum mo pléascán i mo cailleadh i dtír iasachta Mo bheart ón aois sa tír is dócha Ard a raibh fear fáis fágann rudaí 's buaileann bóthar Am mhairbh na hoíche an uair a bheidh an beo Stella Artois as babhla Louis Mulcahy agam á ól Seana-chainteoirí ar fud na tí ag déanamh gleo Táimse mo chodladh ní theastaíonn uaim bheith woke Ansan ag frith na hoíche éirím le Gearóid Iarla Gan agam a chaitheamh ach dreireofú rus ar líne Do m'aintín Mary dá lá breithe Ach toisc go raibh na haon rud eile san aip gur an ceann eile a achan Stíl saoil spéisiúil is ea é seo Ag casadh coincíní daoine uaisle. Le bláth lofa an tsaibhris dom dheireadh thiar like links Fuck Peterson ní dhéanann mo leabaidh go deorais Tá mo bósaí chomh bougie le TD Tús bach an díle tarraig leasa sóisialaigh Saor ó chéarma toisc an líon atá ar siúl A oiread seana bheatha fás an chistin chúil a thuar go ceantar réidh ar fiú a chaomhnú Ar mhaithe le bheith bithéagsúil. Seo é man, tá baint againn ar an saol. Níl ach oideas bídh amháin de dhíth orainn, an t-aer, agus béiltí 3 chúrsa à la cárta creidmheasa. Ting ting ting. À la cárta creidmheasa. Nach amháin ghrian le 3 lá, nach as an bhféisiú seo a fás. Nach as a snas ag teacht ina mugaí Bhfuil agat aon lasán Nach as an líon le 3 lá Nach as an bhféisí seo a fás Nach as a snas ag teacht ina mugaí Bhfuil agat aon lasán. Viva Luibearnach. Viva Luibhearnach. Níl ach amhrán amháin fágtha againn. Agus is amhrán é atá léirithe ag an bhfear seo laistiar dom, Roibeárdín Ó Maoilchiaráin ó Ghaoth Dobhair. Bualadh bos do Rob Ó Maoilchiaráin. Agus greadadh cos do Roibeárd Ó Maoilchiaráin. An t-amhrán seo, an teideal atá ar an amhrán seo ná Babaí. Seo seana-cheann. Seo ceann a deineadh taifead air i 2015 nó 2016. Agus dheineamar é ag Liú Lúnasa. Yeah, dheineamar é ag an tarna Liú Lúnasa, nach ea? An cuimhin leat, bhí like teampall mór nó rud éigin, bhí sé, cuimhin leat an fucking feedback agus na macallaí, bhí sé dochreidte. An cuimhin leat é sin? Ní maith, ní maith, ní maith. Agus cén saghas ceann atá inniu ort, a Rob Ó Mhaoilchiaráin? Cén saghas ceann atá inniu ort anois? Conas atánn tú inniu? Ceol? Ó, mar ceol? Ní raibh mé ábalta tú a chloisint. Yeah, tá sé go maith. Tá ceol grásta anois agam. Ah, ok, ok. Déanaimid Babaí mar sin. Bhí sé sin alright? Ok, cool man. Is amhrán saghas salach é seo, tá brón orm. Ach. Bímíst ag bogadh agus ag ligint dos na víbeanna deasa teacht isteach chugainn agus ár gcroíthe a dh'ardadh. Yeah. Yeah. Ar feadh mo shaoil ní raibh uaim ach cneas, Lítr Coke speed is enda ionchur siar ó dheas, Ballaí folamh an tí ar cíos na thíos na creatha le tuairim Is níl aon ghá leis siúd, mise a mhúscailt maidin Luain chun na matáin a chur ag luascadh sa gym le hais an droichid. Mo bholg ag obair le biorán is Snapchat seolta ar fud na cruinne Bíonn mo dhath níos airde ná túr solais Bleá Cliath. Éide Fódhla Banba as ardú gan choiscíní Má bhainim sprioc i do gcéad aip ní bhíonn orm aon náire Slán agat a chroí agus d'fhágas mar atá sí Bhí aisling ag Babaí Bhí aisling ag Babaí Ach tá ceann ag Dónaillín. Mo dheartháir ab ea mo laoch, fuadaíodh i 96, lámh a chur ina bhás níorbh aon timpiste é. Fág nár bhain sé aon deoir ó as piardaí sa tairne. Dúirt binn na habha dul a bhfuil do Dhia do sráid a rugadh ná go bhfuil an ghaoth go luath do na madraí a bheith lena gcuid aimsire ag bailiú dreancaidí. D'fhéadfadh gurb é an té gan bheann an ceann den chlann dá chéile ach ainm an diabhail an dalta san ní raibh meas aige air féinig bhí aisling ag Babaí. Bhí aisling ag Babaí. Bhí aisling ag Babaí. Ach tá ceann ag Dónaillín. Is deacair súil a bheith le mórán sa saol seo seachas na rudaí saolta is mionphléisiúir ghraosta, mar shampla lubhaisí na mná sa tseomra gaile pudding ó Chaitríona fé sruth na lára báine í síoch sléachta súgradh mise seasta brionglóideach fé bhosca fags is buidéal uisce beatha JD's mar a miste is 20 pack of Benson le cúinne na maireadh sé spalta mo choscanam i bhfaid na meire go sín na bhfuiscí ní bhronn iad an stáblaí tréigthe mhairg a fhaillí go bhfiuchadh siúl tráthnóntaí Déardaoin tráth go b'in ag an fascadh dá mbeadh ag an mbráthair agus a chairde fud a bhog a Budweiser ó baile do raibh nó seo pub a riar amach a foscal a shlogadh siar go súgach saor slán neachan na mbearta a seoladh chun báis bhí aisling ag Babaí. Bhí aisling ag Babaí. Ach tá ceann ag Dónaillín. Pórtar dubh sa gheimhreadh, lánúin i lár an tsamhraidh. Cúpla mí ag sclábhaíocht le m'uncail i Nua Eabhrac. Ag sleamhnú isteach i mótars iad á n-iompar ar an mbóthar. Dá gcreidfeá na scéalta sa dheifir dá mbeadh an naofa mar is measa ba mhaith a dhéanamh dá mbeadh saoirse agam an naoch. Dúradh óga súile siúcra Rosy Talagren Ná gabhaigh liom comhghairdeas bheadh comhbhrón níos oiriúnaí Táim chun dul amach amárach ar Booze Cruise Brenna Stacey Bhí aisling ag Babaí Bhí aisling ag Babaí Ach tá baby ar an slí Ag Dónaillín. Féile Liú Lúnasa! An Chultúrlann! An Chultúrlann! Mise Súilleabháin. Laistiar dom Rob Ó Maoilchiaráin. Tuath. Fanaigí bog agus chífimid a chéile aríst. Le cúnamh na ndéithe. Bhí. aisling ag Babaí, ach tá ceann ag Dónaillín. Go raibh maith agat a Chaoimhe, go raibh maith agat a Mháirtín, go raibh maith agat a Chris, go raibh maith agat a Bhróna, go raibh maith agat a lucht féachana. Sin sin.